Barcode, shall we? Barcode hindi na ba halata? Ala, ito na naman si Ching. Sweetie. Mababa ulam. Kasi, huwag mo kayo ba ang Hello po. Hello ate, shall we? Ate Rhea, shall we? Wala, ba't ako naglalag? Parang ako naglalag. Hello. Uy, bugbog agad. Ang bilis. Dia, thank you. Abay, grabe ba? Bugbog Kira, agad. thank you. Mami Ja, thank you. Excuse. Sana Thank you, Mami all. Queen. Ponpon. Thank you, Ponpon. Thank you so much. Rhea, thank you. Thank you. Thank you, Ponpon. Mami Ja, thank you. Thank Ganyan, you, thank you. Dina. Thank Kuya you. Sandy, thank you. Thank you so much. Thank you, Majari, guys. Thank you, Isa, thank thank you. you. Thank you. Shawidre, thank you, Majari. Kuya Sarnik, thank you. Hala, bugbog ako agad. Ay, grabe ba? Amilira, thank you. Stacy, thank you. Hala, ang tindi. Grabe. Sabi ko Allen, sa'yo, thank wala you. kaming bala eh. Ucha, di tinan mo, bugbog na ako. Makahabol ba ba yan? 2-9? Ang ganyan lang yan, Ayan, yun pre. na guys. Okay na yan. Thank you, Majari. Bugbog. Ano na, bigay ko ba? Isa. Okay na yan, di. Matatalo lang din naman ako. Okay lang yan. Okay lang yan, Amira, no thank you. worries. Kuya Sarnik, thank you. Tanggap ko na. Wilbert, Shawi. Hindi ko makita yung iba. Tanggap ko na, Ponpon. Thank you so Erling, Wilbert, much. thank you. Bella, thank you. Uy, grabe ba? Oh. Okay lang yan, Amira, di. thank you. Okay lang John yan. Lloyd, thank you. Amija, thank you. Ay, Amira, thank you. Enjoy na lang, Yan. enjoy. Dre, thank you, Dre. Baby kiss, Charlie, thank you. hello. Bricks, thank you. Shawi Denise. Okay lang yan, guys. Amilira, thank you. Oh, grabe. Hala, grabe si... Amija, thank you. Ang ganda naman nun. Mami Erling, thank you. Majari. Ate Marv, Shawi. Bella, thank Hindi ka you. natin kaya yan. Amilira, thank you. Okay na yan. Kereya, thank you. Lenlen, Shawi. John Lloyd, at rin ni John Lloyd, yaman. Thank you, John Lloyd. Bomba na. Thank you, guys. Thank you, Grabe, mga ka... Kereya. Hala, I'm your Shawi. grabe ba? Thank you, Sis Eddie. Thank you. Thank you, Ate Di. Aileen, thank you. Sweetie, thank Jari, you. thank you. Okay na yan, sweetie. Okay na ako ibaon. Mami Misha, thank you. Thank you so Ate Ja, much. thank Smile, you. hello, smile. Ponpon, thank Mami Ja, thank you. you. It's Kira Sam okay, Shawi. Ponpon. Donnelly, thank Oh, you. grabe, bono. Kota I'm na agad yours, si thank kuya, oh. you. Wala siya, I'm yours, hindi ka nakapunta ng PK mo. Mami Queen, thank you. Isang OPK lang, kota na agad. Sweetie, thank you, Mami sweetie. Queen, Okay na thank yan, you. sisi. Kuya Sarnik, thank you. Huwag yun na ako ibaon. Thank you. Thank you, I'm yours. Holland, thank you. Patuling ba, Mami Queen? Justin, thank you. Pierre Sam, Thank thank you. you. Uy, ala, thank you. Grabe si, ano, oh, si Jari, thank kuya, oh. you.
Equanimous, thank you. Tarin Equanimous, ang yaman. So much. Thank you, Betlog. Kailang yan, guys. Thank you, I'm yours. Thank you, I'm yours. Wala nating habulin pag hindi kaya. Thank you, Majari. Mami Queen, Chandy, Mami Ja, Justin, thank you. Thank you, guys. Gilbert, thank Love, you. love. Pierre Sam, thank you. Kailang yan, guys. Ang ganda niyan, Mami Ja, oh. Ang landing ibon. Wala ka na Thank you, laban. Candy. Oo, may laban pa ba ako dyan? Kuya Supapli, Oh, Diyos thank mio, you. Marimar. Kotang-kota lang si kuya, oh. Di pati, malayo pati. Thank you, I'm yours. Candy, Kotang-kota na thank talaga. you. Thank you, Supapli. Yeah, Thank thank you, you. guys. Yeah, Okay lang thank yan, you. guys. Thank you so much. Yeah, Mike, thank you. Layo pa nga ako, 9 Jen, minutes thank pa. you, Jen. Katerina, thank you. How much more kung matapos pa to? Baka umabot pa ng 20. Grabe ba? Pinagandaan talaga ako. Jen, saan ka dyan? Sabi ko wala akong balay. Mami Ja, thank you. Ate Donalyn, thank you. Len, thank you. Stacy, thank you. Excuse. Baka nasa top 1 ka na, kuya. Pati top 2 pa lang, te. Soon. Soon, magta-top 1 ka na. Justin, thank you. Ate Donalyn, Malapit thank na yan. you. May grabe ba? Ano ba? Unang OPK mo pa ba to? Opo, una at saka last. Gilbert, thank you. Ha? Kaya pala, kotang-kota ka na. Mami Misha, Kaya thank pala, you. kotang-kota ka na. Isa lang talaga First and pinano ko, last na te. to? Pinaset ko. First PK ko talaga to, te. Ever. John Lloyd, thank you. Sige. Ako marami pa naman ako OPK eh. Okay lang yan. Thank you, Ate Donalyn. John Lloyd, thank you. Importante di zero. Amelina, Ay, Shawi. Pag ipit dyan na baka ako. mawala ng pangambag sa Ang liit ala. na ng space ko dito. Awa naman kayo. Justin, thank you. John Lloyd, thank you. Ipit na ako guys. Baka naman, dito naman sa kabila. Candy, Dito naman thank kayo you. maghagis. Justin, Marilyn, thank you. Diba sabi ko sa'yo, wala kami mga bala. Okay lang yan, basta hindi zero. Magalang sarap na, te. Oo, marami pa naman ako OPK, malayo pa. Yeah, thank you. Malayo pa katapusan. Magkano kinakota mo, te? Sailor Moon, thank you. 40. Ikaw? 40 din, te. Same lang din? Mami Yet, Shawi. Thank you, Mami Yet. Hala, si Mami Yet. Yes, hello. Okay na yan. Wala tayong magagawa dyan. Oh, hello, grabe ba? O, 18. Hala. Oh, pagkatapos pa yan, baka umabot na ng 30 yan. Jan, thank you, Jan. Ana, thank you. Wala na pag-asa. Maruel, thank you. Guys, Justin, dito thank naman you. guys, sa kabila guys. Thank you Luna, Kevin, hello. Thank you. Thank you so much. Guys, dito naman kayo maghagis sa Mami kabila. Ja, thank you. 20k na si kuya, oh. Isa lang yan, isang OPK lang 10K yan. na lang, guys. Opo. Tapos, wala ka ng OPK. Maruel, thank you. Wala na. Kaya, JR, thank you. kaya pala. Justin, thank you. Ano lang, one time, big time. Te, ayoko na maraming PK. Okay lang Thank you, yan. Mami Ja. At least, kota ka na, oh.
Congrats sa'yo. Sa akin Mami din, Erlyn, guys. thank you. Baka may... Meron kayo dyan. Maghagis naman kayo dito. Rhea, thank you. Mami Erlyn, Wala, thank wala. you. Wala pa nga may 5 minutes pa. Baka umabot pa yan ng 30. Diyos mio, Marimar. Chad! Uy, wala na. Ipit na ako, Chad. Chad! Kawawa naman ang lola mo. Thank you, I'm yours. Hi! Hi, Pai! Hello, Pai! Tingnan mo, ipit na ako, Pai! Ate Maruel, thank you. Sir Nick, thank you. Natatawa ako I'm dito yours, thank you. Thank you. Thank you so much. Enjoy lang. Grabe si Kuya. Maabot na lang. 20, Thank you. 21 na yata to. Saan ka dyan? Hi, Pai. Teres, thank you. Donalyn, thank you. Ay guys, magtira kayo sa ibang PK. Ay, Oo, one time, big time lang yung PK niya kasi. Kaya kota na siya. Oh, wow, 21 na siya. thank you, guys. Kuya, dito rin. Thank you. Dito rin sa kabila. Magagas kayo. Mr. Bean, shall we? Ipit na ako, guys, oh. Grabe ba? Thank you, Mr. Bean. Thank you, guys. Thank you sa kapam ko na pumunta. Thank you sa mga support nyo. Itawa mo na. Sinabi mo pa. Sige lang, marami pa naman akong OPK. Len, thank you, Sa kanya, Len. isa lang eh. One time, big time lang eh. Hala, umabot na Okay, ng kailangan pumunta. 20. Umabot na Pambit ng na sa 21. pampers. Abot pa ng 30 yan. Talaga. Thank you, Donalyn. Abot Briggs, na ng thank you, Briggs. 30. Tawa na lang natin. Huwag nyo na ako ibaon ha. Okay na yan. Okay na ako dyan. Okay na ako dyan. Huwag nyo na ako ibaon. Marami pang araw. Candy, thank you. Itawa na lang. Itawa. Mami Queen, welcome back. Ipit na ako. Ate Donalyn, ang dami yung bala. Grabe ba? Wala, 26. 26 na. Magta-30 pa yan. Thank you. Magta-30 pa yan. Hello, Thank you, grabe guys. ba? Kota na agad. Kami pakiki. Sino yun? Thank you. Hindi, may kiss me pa oh. Thank you, Barcode. Dosha, Ate Rhea, thank you. Abay, grabe na to. Antindi. First time in my whole PK life. Kalaban ko, magta-30 na. Saan ka dyan? Ang lakas. Ingay ng mga tao dito. Guys, bukas birthday PK ni Dos. Sophia, thank you. Okay lang yan, guys. Uy, Sweetie, may OPK ka rin, di Buksak, ba? Mami Ja, thank you, Mami Ja. Sweetie, may OPK ka rin, di ba? Anong oras ngayon? 9 yata? 9? 9 ba yon? Congrats po, kuya. Happy Kota. Sa'yo din, te. Happy Kota na agad. Lisa, shall we? Sweetie, di ba may ano ka rin? May OPK ka rin? Ito si Sweetie, ano din to eh. Malapit na rin tong kumota eh. Oo, kota agad oh. No, 30 na yan. Magta-30 pa yan. Ate Love, shall we ulit? Huwag din ako ibaon guys. Okay Thank na you, yan. Justin. Hindi naman natin mahahabol yan. Okay na ako dyan. Ate Love, Five, Sophia, thank you. birthday John po Lloyd, di ba thank you. 5 bukas? Baba ko na yung yate. Oh, yun lang, may yate pa. Wala ka tayo yate. Kung ano dyan. Burugsak ka. Sige, bagsak Thank you. bagsak niyo yung yate, dali. Hulo.
Abot pa ng 30 talaga yan. Wala pang yate, nag-joke lang po yun. Abot pa ng 30 Summer yan. lang mo. Happy Kota! Thank you guys. Happy Kota po! Okay na ako dito. Huwag niyo na ako ibaon. Thank you Marco. Sailor Moon, thank you. Thank you. Congrats Ay, po. ang ganda. Teresa. Hala, nag-50. Abay, grabe. Alam, kamuha ako ng 60 ngayon. Mga bakla kayo. 50. Grabe ba? Umabot ng 50. Putik. First time in my life tong wala, top 1 to. Amiga, Sigurado. thank you. Kuya, top 1 ka, no? Kido, thank you. Hindi ko makita. Naglalag ka na dahil sa laki ng mo. Hello, grabe. First in my Ano ka life natin? na kakan ko, 50K. Saan ka dyan? Happy Kota. Happy Kota. Thank you. Thank you po. Yan. Thank you sa pam mo. Thank you din sa pam ko na nag-support. Thank you, thank you.